Il pourrait refuser. Seika a accepté le défi, alors leur père a décidé de juger le match à condition que de vraies épées et de la magie de rang moyen ne soient pas utilisées. Dans sa chambre, Seika a fabriqué plus de talismans jusqu'à ce que son frère frappe à la porte. Et une fois que Lourd est entré, il s'est excusé d'être en retard pour lui souhaiter un joyeux anniversaire, mais lui a offert un cadeau qui était un stylo en verre. Il regrettait d'avoir passé toute leur vie sans être aussi gentil qu'il aurait dû l'être, mais était fier de voir à quel point son frère avait grandi et lui a demandé d'y aller doucement avec Glee, car il savait depuis toujours que Seika était plus fort que tous. Sous les deux lunes, Yuki pensait que le cadeau de Luft était sans valeur, mais Seika lui a dit que c'était elle qui trouvait cela sans valeur. Cependant, il a réalisé que quelque chose n'allait pas et lui a ordonné de se cacher alors que la fenêtre explosait. Quand il a regardé dehors, il a vu Glee dans le champ, criant que leur duel avait commencé. Alors qu'ils s'affrontaient, Glee pensait que Seika n'avait vaincu le monstre que par chance, alors il voulait le combattre à mort et abandonner les conditions de leur père. En invoquant un sceau magique pour lancer une flamme incinérant son frère, il pensait que son sort était bien plus puissant que son esclave sans valeur, mais Seika lui a dit que cela ne se comparerait jamais aux flammes de Yifa. Choqué qu'il soit encore en vie, Glee a invoqué Lance de Vent pour transpercer son frère, mais a vu une barrière de magie lumineuse le protéger. Alors Seika a sorti son talisman alors que Glee commençait à libérer tous ses sorts. À ce moment-là, Seika a ordonné à Glee qu'il était interdit de bouger, gelant tous ses neurones avant de tordre le talisman pour lui briser le bras. Cependant, il a révélé qu'il ne ressentait que la douleur. Mais quand Glee s'est demandé qui était vraiment sa cœur, il a décidé d'accepter ses mots comme une reddition. À ce moment-là, il a guéri son bras, le laissant s'effondrer au sol. Alors qu'il fixait